Senior Warriors aallartippoq, ullumi allatulaaq, taamatulaaraasiit oqalulaaq. Hej. Katrina. Maani issiasaaraluartoq tassa. Taava imaariorluni. Ja. Kisianni ullumi Katrine takunavianngilarput pissutigalugu napparsimasoqarami, tassa Katrine napparsimavoq, allat iliorsinnaanngilagut. Ajunngilaq, kisimiillunga suna tamaat annanniarsarissavara. Imaallaat aamma naalagaqanngisimalaarpunga, ha? Imaanngitsoq naalagaasoq. Taamaattumik ullumikkut aallakaatitsineq suffamiissaaq. Hej. Ullumikkut takusassaqarumaarpugut nuannersunik. Allakkanik nakkartitsivinnguara uanga, ila Katrineqannginnami. Katrinelu allakkanik nakkartitsivipput, ullumikkut uanga allakkanik nakkartitsivinnguara ulikkaarpoq. Marlunnik atuagassaqarpunga. Kikkummita taava allassimassappat. Taava aamma takutitassaqarpugut. Adam Ivan, kingullermik pissanganarpallaaqimmat. Ilumut naanera ila, naanerani immaqa eqqarsarsimassaasi. Sooruna taamatut Adam Ivan naasoq. Hej. Immaqa ila pissangalaarsimapput. Tassami ila naaginnapajukkami. Taava naavoq qanunerpoq. Susoqartormi naavagaa tulliani takorusunnarpaat. Massakkut takulerparsi Adam Ivan. Taava aamma immiussiartornikuuvugut Nuummut. Nuuk Kommuniugallarmat suliffeqarfik. Taava takujumaarparsi oqaqqissaartarinngilagut sunaanersoq. Taava tassa taakku ullumikkut takutikkumaarpagut pingasunngorneq aprilip 18-iat Senior Wow aallartereerpoq. Isiginnaariorniarlutit. Taava eqqaassutigilaassavara puiunnginnerani aasiit. Aajuna allakkanik nakkartitsivik. Hej. Adresseqarpoq imak. Wow, wow. Aajusaq. knr.gl. Ulloq unnuarlu sunaluunniit pillugu allaffigisinnaavatsigut misigissutsit. Apeqquteqarsinnaavutit aamma. Imaassinnaavoq sinnilersoqqalaartutit aasariartugaarujoorpoq. Imaassinnaavoq ila takumasaqalaarlutit. Isiginnaartoqatinnut annissilaarusuttut oqaluttuannguamik. Tassa taamaattumik Katrinelu e-mailerput ammajuaannarpoq. Wow, wow, aajusaq. knr.gl. Usima. Aamma ukua ila puiussannginnatsigit. Qaqukkut Blanca Florilu. Ugguuna Katri oqartarpoq ugguuna inerteqqissagiga. Ila qilassimagami. Aamma ugguuna naalaartarlugu. Tassa. Nappaarinnermullu. Nå, isumaqarpunga massakkut tassa suffamut innarlunga Adam Ivan isiginnaassavara. Adam Ivan. Nangissavarput susoqarsimasormi taavaana oqaluttuannguaq una immaqa aatsaat inissilerpoq iluamik malinnaasartut immaqa inississavaat. Hej. Ima naammassereerpoq eqqaalaarumaarpara. Ha? Okay, okay, okay. Takuliuk. Adam Ivan. Ningana. Susoqartoruna. 11.25 komamiittorputit. Koma. Ukiut sorlermiippugut? 2018. Komarnikuugavit uninngalaassaatit. Koma. Maamut. Suna maamut? Naamik, maamut unammigakku. Kina? Maamut unammigakku. Ajugaffigaara. Adam Ivan. Komarsimalluni nalinginnaasut immaqa sinnattorsimassaatit. Komarluni tusaasat assigiinngitsut sinnattumik akulerussinnaagamik. Katrine sinnattunni ilanngilaq, Katrine. Katrine ajunngilaq. Katrine marsi 28-ani pulaarpaatit. Aa, qanormiippa inutta? Massakkut naartusorujorujoq. Aa, ilumoorsimavunga. Naavi angi. Angipput. Niviarsiara. Suli paasiseqanngilagut. Niviarsiaraavoq. Massakkut eqqissisimaqqalaaginnassaatit, sunaluunniit allalaarlunga nakorsaanermut sianilaassaanga itersimasutit. Ila. Qujanaq. Ajo. Aatsaammi Ivannaava. Aatsaammi Ivannuan. Imaallaat paasivarput Aatsaammi Ivanni qaammatini kingullerni susimanersoq. Sunaaffa marmornik sinnattuinnaasut. Ila, ila. Ilami soormitaavamiuna aamma ilaasa koorsuani taamatut ikuallassagai. Ha? Sunaaffa komaqqarujoorsimasoq. Hej. Sunaaffa Katrinnartup nalusimagaluaraa. Ja. Aatsaat fjernsyni ikissimagukku. Maluginiassagukkulu. Naamik arnaq ataaseq. Arnaq ataaseq ullumikkut freerpoq. Freertipparput. Imaat. Napparsimaammat tulleriiaarujoratta. Uanga napparsimaraangama Katrin tullinnguukkami tassami ilaa. Naligiissitaaneq. Napparsimareeruma aamma napparsimaqqusaavoq. Taamaattumik ullumikkut Katrin uani issiasaraluartoq. Ila! Ila, ila! Sooqaqaat! Ka, ka. Tassa Taqqaanermiut maani issiasarput. Taava Avannaamiut maani issiasarput. Takulaariarsiuk. Haa, una assilisaq. Kusanaq, inuliarsuit. Una asseq oqaluttuarnikuuarput. Tassa utoqqakoorfik Ilulissani tamanna naluneqassanngilaq, aamma nalunngilaat nassuiartariaqanngilara kikkut tamarmik nalunngittussaavaat. Aap. Allattoqarnikuugama usi marluugamik. Allassimasoq siulleq kinaavami taava. Eqqaamallu ilissi aamma allassinnaagassi. Aluukkut Uaruarmiut isiginnaartusi nuannertaqaasi. Aamma ilanngutassiarisartakkasi nuannertarput. Apeqqutiginiagara Qillannguamut unaavoq. Aluu, Qillannguaq 78 88 78. Sooruna nuissaarpit Kalaallit Nunaanni? Suit, kanngusuppiit? Liverpoolimut susut? Utoqqatsoq Liverpoolermiut susut? Toqqoqqarujooq. Aallakaatitseqqileruit una allatara eqqaamaniaqigiuk. You'll never not alone. Uani allaqqasut malillugu. You never not alone. Aliikkutaaqaatit, akuuniarit toqqoqqajunnaarlutit. Tassa isiginnaartartut ilaat taamagaama allappoq. Ja, Qillannguaq tassa Maqaasineqarpasilaartoq soorlu. Utaqqilaaginnaartut una atualaarlugu Qillannguamut tunngasumik eqqaasaqalaarumaarpugut, qujanarpoq allakkamut. Allakkap aappaa aajuna naatsunnguuvoq. Una utaqqitilaassavara. Tullia. Takusassarput. Qillannguaruna ila eqqaaneqariarmat. Ilanngutassiornikuuvugut, sivisulaarsinnaasoq immaqa 10 minutsiuvoq. Kisianni tassami qujassuarinninnerulaarpoq. Kaapa eqqaamassaginnarsivarsi, Qajaasa Live. Kaapa, taavalu Qillannguaq akulerukkaanni inuttaq qanuittormita pilersinneqarsinnaava. Immaqa Nuummiorpalunnera. Qanoq nassuiartariaqarnerpoq, takusassat tullia maani Nuummi. Kommuneqarfik Sermersuup immikkoortortaqarfiani Materielgårdimi immiussaavoq. Kikkummita taava naapissavagut. Una tullia takusassarput takoriartigu, allakkap tullia atorumaarpara. Okay? Okay. Katrianngilaq. Suna, ja. Inngilaq. Inngilaq. Kommuneqarfik Sermersuumi tikilluaritsi, tassa Kaassanguamut ateqarpunga. Ulluinnarni maani suliffeqarfimmut kaassaartorpaannga. Ulluinnarni aqutsisuuvunga, tassa sulisorpassuarpunga, jeg er driftsleder. Sulisorpassuarpunga. Maani suliffeqarfik nuannersorujussuuvoq. Ingammik sulisorpassuit taamatut aqutarerujoorlugit immitsinnut ataqatigiilluaratta pingaartittorujussuarput maani suliffimmi ulluinnaq ullaaralaakkut suliartornitsinni soraarnissap tungaanut taamatut ataqatigiinnissarput. Taava tassa sorpassuit suliarisarpagut, aputaajaanera ukiukkut, taava aasalernerani aamma aqqusernerni saliinerit, taava aqquserniornerit aasaq ingerlattarpagut, taakku pingaartorujussuupput nunatsinni aqquserneq kusanarnerpaat aqqusineritsi maani Nuummi. Ingammik aasalernerani imaalinerani kusserngit, kussinikasiit tassa aamma salittarpagut taamaalilluta Nuummiut nuannarisorujussuusimarpasikkamik, eqqagassanik eqqaansut. Hallo. Siaisa. Sulisunaaq qamani paatsiveruvoq. Uffa kasuttoriartulaartarput maaniillutik. Qassiuppat. Aamma tassa kisikkunnaarpakka. Tassa amerlaqaat. Kavajan anginerpaaq. Ingammik uku amerlanerupput suliartoriarlutik suliunnaartartut aamma. Suna peqqutaasarsimanerpoq, ullaakkoortarpugut tassa sulisut uku ukiorpassuit maaniiqatikka. Ullaakkoortarpugut. Naa. Qanoq aamma taama sulissavit? Taanna nuannequtigivaa, Nuummi siullerpaallutik suliartortarpugut. Aallarterlara qassimmik suliunnaarpa jutoornermut. Akki. Taava tassa Nuuk inuppassuit iterluarnissaat kissaatigisaratsigu maani suliffeqarfitsinni. Ajoraluartumillu aamma sulisorpassuit suliunnaartarput, tassaniippoq aamma suleqatit nutaat takkukkaangamik piumaffigineqartarput sakkortulaartumik. Taava atallualeriaraangamik paasisarpaat. Anersaaq manna Materielgårdimi sunaanersoq. Ajunngilaq. Tassa ajunngilaq. Ullaallu maaniinnavianngilat. Qanoq tamaani pingaarnerpaaq suliartoraangavit ingerlaleraangavit? Suna. Suna tamaviat desinficeertussaavat. Ajorpoq. Aa, aa. Qamungassaagut. Tassa. Aamma una Nuuk nujugallarmat suliffeqarfissuaq pingaarnerpaaq Nuummi. Massakkut kommuneqarfitsinni pingaarnerpaavoq Sermersuumi. Tikilluarissuarit. Qujanaq. Suliassat takutiliassavakka. Snackstormik. Taakku suleqatigisassanngilat eqqarsaatigissanngilat. Assatit takulaaruk. Tassa assassortorujussuusarpugut maani suleqatiginnissaatit. Ullumikkut tassa suliarivugut pinkit, pinkit. Aasalernerani issiaviit silamiittartut piareersartarpagut. Nuumioqatigut aamma pisuinnaat issialaarsinnaaniassammat ilaannikkut. Attama pequtissaqarpit? Naa, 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 naa. Asagaaserpassuupput. Tassa ulapaalertussaassaaq piffissaq qaninnermi. Ukiorsiutilinngaaq aasarsiutinik takkin kommuni biili tamarmik taarsertarpara Qamanatsaannguaq takuat Qamani taakkua Asteermiut. Tassa taakku ullunnuartut suliorneq assakaasut taarsersortarpaat. Tassa ulloqartarpugut ilaanni ullut pikkunarnerulaartut soorlu ilaatigut, atsaannguaq soorlu takusarput sulisortaarpunga aasiit. Taakkuupput aamma ilinniartitassat. Ajoraluartumik amerlanerpaat ilinniartitassaasarput. Kørekorterpit? Suli? Ha? Suli kørekortilaanngila? Ajoqaaq, aajuna nuannernerpaat. Aallartittuarnissaanut kissaallugit takutittarpagut suliarisarnerlutik sumiinnersut. Qanillinagit. Takunikuusimassaaq illoqarfimmi saleerujoq. Aqquserneq tassa pisuinnaat, inuit pisuinnaat aqqutaat salittarparput. Ukioq ujararteriartarput taama usermeraangat aqquserngit tassukuli salittarpagut. Kørekorteqarsimasuit taakku misilissimasinnaagaluarpatit. Kisianni allanut suliassavarputit. Allanut pequtissaqarpit? Ukua ullumi misilissinnaavugut. Kørekortitaareeruit. Illit aqussinnaavit. Maani suliniaruit. Tatigisariaqarparma, naalattariaqarparma. Kikkut suleqatissatit. Naalassanngilatit. Maani naalagaavunga, Kaassannguaq naalagaavoq. Okay? Aap, aap. Kaassamik taasassavarma. Kaassannguanngitsoq. Kaassa. Kaassa. Attama pequtissaqarpit? Tamakkua attuaneet oqaloqatigilaannarniarlutik maanngallaartugut. Ammut suliniarit. Ivaata matussaguit. Atorunnaarukku suminngaanniit tigusimanerlugu pingaarutaarput tassunga aaqqissaaq ileqqinnissaa. Ukiumi Ivaata 54 pisiarivakka. Tammartut. Ivaata ataaseq qasseqarsoraajuk? 50. Naamerluinnaq 799 Ivaata ataaseq imaattoq. Gange 54. Kommuna akiligai, illit ittut paarsisinnaanngitsut pisuuttutik. Paarilluassavatit. Marserneq ajorpakka suliassat nalunngilaat suliassat paarissavaat, nutaartaqarunik nutaartartik aamma ilinniartissavaat, uanga allanut suliassaqarpunga maani aqutsinermut. Imminut paarujoortarput ilaatigut tassa peruluttarput ilaatigut naammattoortikkaangamik soorunami aamma pillilaartoqartarpoq qaammat naaleraangat. Suliassat pingaarnerpaat tassa taakku pingasut eqqaamaannassavatit, namminersorsinnaavutit, nalornissuteqaruit suleqatitaat apersorsinnaavutit. Okay? Qassinik pausissavisi? Suleqatit aperiinnassavatit nalorniguit. Nammineq eqqarsarnat suleqatit aperissavatit. Taava soorunami aamma nammineerlutik nammininnguit eqqarsarsinnaagamik aamma ikioqatigiittarput. Eqqarsarsinnaavusi nammineq. Pauserniarusi pausissaasi nammineq aqussaasi pingaarnerpaaq suliassasi suliarussi. Okay. Nuuk nuiutissavarput kusanarnerpaamik. Illoqarfipput, okay. Allanut pequtissaqarpit? Sooq kisimi hjelmeqartunga? Tassa nutaajugavit nutaaq nasaqartarput. Akissaajaatiinianngilara ajutoorut, niaqquk ajutoorut uanga sulilertaa akissaajaatiinianngilara. Ukiorpassuit maaniippunga nasaqassaarpunga nalunnginnakku ulorianartoq sumiinnersoq. Allamik pequtissaqarpit? Tassa. Suleqatit orninniakkit. Tassa taamaakkamik. Lappina! Hej. Naamik Lars Peter. Asukiaq. Naamik ulloqeqqartussaanngilaq massakkut taanna. Lars Peter! Lars Peter! Anja, hej! Tuavi? Suli taakani. Immikkoortoq taakkua, suliffiginngilaq taanna. Aamma materialgårdinngaanniit eqqaavissuaq ikuallaavik. Taakani suliassarinngilatit. Taakani aningaasarsiunngilatit. Sugavit? Hjalmeqarama aggeqqugamik. Hjalmeqarama, upperisarneri tamakkua nutaajugavinuk taama pigaatsit. Hjalmi atiniaruk. Taakkununngaqqissanngilatit. Aap. Ilatit ulloqeqqap orninniakkit. Tassa taamaakkami. Qassissaa? Nutaat ikanngaanniit pisaramikkit asuli, asuli, asuli. Qassissaa pilernerpaaq suliassat suliarisussaallutik tamaanga tammartarpaat. Nuuk qanoq ililluni nuujussaagami suliassat taama paarinnianngikkunikkit. Uangaqanngitsoq qanormita sumiissagaluarpamit Nuuk. Ja, tassami ila, aamma ila eqqarsaatigaartigu, tassa ila kikkut tamarmik nuanna, ja, okay, asulissaanga. Uanga maalisissinnaavakkit aamma atuareeruk. Ila. Imaalisartoqannginnami, Reimer. Imaappoq qanoq taassavakkit? Assiliisooq. Assiliisooq. Seqqortissinnaaviuk pussut? Okay. Aallartippugut. Ingerlapput ila. Taqqi. Asakasorpassuit ila. Misu. Ilisarnangajaasap immaqa tassami. Nuuk Kommuniugallarmat maani uagut sulivugut. Kakkaassuaq ajunngilluinnarpoq. Nuuk Kommuniugallarmalli sulisimasut qutsavigaagut. Atagu, soormitaavaana taamanili. Okay, sissuissaanga. Una atuaqqaalaassavara. Taava sanilliussisinnaavunga immaqa kingorna. Usimaa Katrinaqanngilaq, assiliisoq illit seqqutippoq, pussutit seqqortissinnaaviuk? Pussut seqqortinaassaviuk? Hallo, Angaju, Katrinalu. Sooruna Senior Wow Wow pilersikkissi? Inuulluaqqusillunga Teresa Sisimiuniit. Ja, allagaa naavoq. Naareersimavoq. Ja, naakkami naavoq. Ja, sooruna Senior Wow Wow pilersikkipput. Senior Wow Wow tassami, qanoq nassuiassavara. KNR-ip meeqqanut inuusuttunullu aaqqissuisoqarfimmik pilersitsiniarlutik aalajangersimammata pilersitsipput. Taavalu sulilertut tassaapput Katrina Angajulu. Taava sulileratta taanna aaqqissuisoqarfik pilersinngilarput, kisianni atserparput junior aamma seniori. Tassa meeqqanut inuusuttunullu aaqqissuisoqarfik pilersinneqarsimammat taamatut sanarferujoorparput inerisarlugu, ilisarnaaterput tassa silarsuararput, nunarsuararput qamaniittoq takutinniarlugu. Taanoqarput. Taava tassa pissanganartoqartuaannarpoq. Pissutigalugu aamma. Ja, suliffeqarfik immikkoortortaqarfia manna Senior Wow Wow-mi Junior Wow Wow-milu pissutsit sulisarnigullu ineriartortillugit inuttut aamma ineriartortoqartarmat pissanganallattaalaarpoq uanga silarsuani massakkut pissutigalugu tassami. Imaassinnaavoq kisimiilertunga. Tassami ila Katrine naartuvoq. Taanna isortuuttariaqanngilarput. Ullut arlaanni ila aamma taannannguaq nunarsuarmut aamma akuulertussaalluni. Taava qanoq iliussanerpunga uaniittartunnguaq taanna. Immaqa sianerfigilaartuugukku. Sianerfigeqitigu. Ila napparsimasukassaq. Tassami oqarnikuuvoq arlaannik pinartoqarpoq sianiinnarsinnaavusi. Hallo? Hej, Angajuna. Hallo, Angaju. Hallo. Studia. Ha? Imaat. Napparsimanerlutit uppernarsalaarsinnaaviuk isiginnaartunut? Ha? Napparsimanerit isiginnaartunut uppernarsalaarsinnaaviuk? Qanoq? Studia immiukkipput. Okay. Peqqissilluarina. Imaattoq tusaqqikkumaarpugut aaqqilluarinilu. Maqaasinaqaatit. Okay. Aap. Immiussissuasi. Ja? Okay. Tusass. Ila. Tusass. Aap. Aap. Bye. Bye. Napparsimarpaluttorujorujorujussuuvoq. Ilanillinnakassak. Aaqqissaqqaarpoq. Sunaaffa tamarmi aasiit naggataatigut ajorinnanngilaq ila. Nå. Ullumikkut aallakaatitsineq tassa tamaani killinniartariaqalerpoq. Senior isiginnaarpat naammassivugullu. Eqqaamallugu YouTubemut iseriarlutit. Aterput tassa Senior iserfigeriarlugu aallakaateriikkatta takuneqaqqissinnaajuaannarpoq. Eqqaamallugu puigorniaqinagu. Allagarsiivinnguarpugut una. Hjalmersuaq, Nasarsuaq, allaffigisinnaagakku, tassaavoq, Wow Wow aajusaq KNR .gl. Sapaatip akunnera tulliani takuss. Jep, er vi færdige? Cut, yes, man.